Боксаҕа СССР спордун маастара, дойду икки төгүллээх чемпиона, республика үтүөлээх тренера Александр Петров бирииһигэр Үөһээ Бүлүүгэ оскуола үөрэнээччилэрин республикатааҕы ахсыс турнира ыытылынна. Биэс улуустан сэттэ ыйааһыныгар бастыҥ аатылар иһин кииристэ. Күрэхтэһии үс күн устата буолла. Боксаҕа сааһынан көрөн үс бөлөххө арааран ыытыллар улахан республикатааҕы чемпионаттарга Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччилэрэ өрүү бириистээх миэстэҕэ сылдьаллар. Ол эрэн оҕолор тустаах эрчиллэр саалалара, ону тэҥэ эти-хааны сайыннарар спорт тэриллэрин ылыытыгар үп-харчы көрүллүбэтэ атахтыыр. Рингэбит буоллаҕына, бу биир рингени төттө-таары таһайдьабыт күрэхтэһиигэ. Дьиҥинэн буолан рингэ помостаан буолуохтаах. Ону оннук рингэни биһиги баҕарабыт. Үөһээ Бүлүүтээҕи Юрий Прокопьев аатынан үһүс нүмердээх оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Уйгулаан Максимов 42 ыйааһын финалыгар тахсан бэрдэрийсиилээх, тыҥааһыннаах киирсиигэ кыайыыга дьулуурун көрдөрөн бастакы миэстэни ылла. Бастакы кыайыспын иккис хадам өлтаалым үһүскэ тренердэрим рефердэрим эти туох биэрэннэр уже күүс охолама күүс охолама уже эти кайда. Александр Петров бирииһигэр боксаҕа республиканскай турнир Үөһээ Бүлүү улууһугар 2008 сылга саҥа сүүрээн быһыытынан киирэн бокса спорда сайдан эрэрэ биллэ көстүбүтэ. Турнирбит үчүгэй диэн оттон уже билигин туохтаан эрэр бэйэтин туоҕун көрдөрүүтүн аа-дьуо биэрэн эрэр. Бокса спорда күүскэ сайдарыгар анал саалаттан, эти-хааны сайыннарар спорт тэриллэриттэн дьарыктанар оҕо бэйэтин баҕатыттан, дьулууруттан ураты тренер бэйэтэ бэйэтин сайыннаран эрчийэр маастарыстыбатын үрдэтинэрэ булгуччулаах. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.